sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, hanesan baibain, programa editoriál ba edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, Señór Joseph Koa. Loron di'ak, Señór. Loron di'ak ba ita, no mós ba audiénsia tomak ne'ebé iha uma no fatin ne'ebé de'it maka asiste hela editoriál edisaun ohin. Di'ak, hanesan baibain ita-nia programa editoriál, i tanba ne'e iha edisaun ohin loron kinta nian, ita-nia konteúdu ne'ebé mak importante loos iha ita-nia pájina opiniaun nian, i tanba sá maka redasaun deside ho nia títulu Moderniza Portu Tibar, lori terus ba povu. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, no mós haree-na'in sira uma, no iha fatin ne'ebé de'it. Média STL edisaun ohin lori ita-boot sira ho editoriál mak kona-ba Moderniza Portu Tibar, lori terus ba povu. Ita hotu hatene katak daudaun ne'e Portu Tibar hahú funsiona, maibé emprezáriu sira sente todan ba sira, wainhira sira atu selu taxa ba Estadu. Ida-ne'e kauza husi saida? Tanba portu ne'ebé foun, foin maka harii, oras ne'e daudaun Portu Tibar hanesan Portu Timor nian, portu internasionál, ne'ebé jere husi kompañia Bolloré. Tanba ida-ne'e maka oras ne'e daudaun husi aplikasaun taxa ne'ebé maka oras ne'e daudaun kompañia Bolloré aplika iha ne'ebá, ita-nia emprezáriu sira sente katak ida-ne'e todan ba sira, tanba sira selu taxa ne'e maka'as la halimar. Hanesan notísia ne'ebé maka ita-boot sira akompaña loron horiseik, ita-nia emprezáriu sira kestiona ida-ne'e, tanba husi aplikasaun taxa ne'ebé maka oras ne'e daudaun aplika iha Portu Tibar, ida-ne'e fó todan ba tebes ba sasán ne'ebé maka sirkula iha nasaun Timor-Leste, folin karun tebetebes. Ida-ne'e hatudu saida ba ita, folin karun ne'e tanba aplikasaun taxa ne'ebé maka oras ne'e daudaun aplika iha Portu Tibar fó terus ba ita-nia povu. Ita hotu hatene katak Timor-Leste foin maka kore an husi COVID-19 problema ne'e, foin maka atu rekupera, agora daudaun tama tan ho aplikasaun taxa ne'ebé maka oras ne'e daudaun Portu Tibar ne'ebé jere diretamente husi kompañia Bolloré, ida-ne'e fó todan tebetebes. Hanesan ita hotu hatene katak komentáriu husi emprezáriu katak ba sira la todan ida. Todan liu maka kompradór sira ne'ebé, kompradór ka sira ne'ebé sosa sasán ne'e maka sira sei selu kustu husi taxa ne'ebé maka aplika. Entaun ida-ne'e ita konsidera katak taxa ne'ebé maka agora daudaun aplika iha Portu Tibar ne'ebá ne'e hatodan tebes ba povu, la'ós hatodan ba emprezáriu. Emprezáriu hanesan fasilita de'it sasán husi rai-li'ur mai iha nasaun Timor-Leste, sira fasilita de'it, mas kona-ba taxa ba sira, sira selu norma, mas ida-ne'e fó todan ba ita-nia kompradór sira ne'ebé maka utiliza sasán ne'ebé tama husi rai-li'ur mai iha ita-nia nasaun. Sasán ne'ebé maka tama iha nasaun ne'e kompostu husi sembako no sasán konstrusaun. Husi fó sasán rua ne'e, oras daudaun iha merkadu rai-laran, folin ne'e diferente tebetebes. Tanba ida-ne'e maka ita ohin hatún editoriál ida-ne'e atu fó hanoin ba entidade tomak, liuliu Estadu nu'udar autoridade ne'ebé maka foti desizaun ba problema ida-ne'e, hanesan horiseik mós ita akompaña katak emprezáriu sira fó hanoin ba governu. Atu nune'e se taxa ne'e nafatin aplika, sira mós hanoin ona atu halo de'it armazén iha fronteira atu nune'e sira bele hatama sasán husi fronteira nune'e sira selu taxa ne'ebá kmaan nune'e bele ajuda ita-nia povu. Ida-ne'e maka razaun prinsipál tanba sira lakohi, husi emprezáriu timoroan sira lakohi atu nune'e taxa ne'ebé maka aplika ho presu aas, mas prejudika ita-nia kompradór sira ne'ebé maka atu sosa sasán. Ida-ne'e maka sira ho emprezáriu fuan, ho neon, hanoin katak nasaun ida-ne'e atu la'o ba oin, sira lakohi atu haterus nafatin povu. Ita foin hanesan ohin ami mensiona ona, ami esplika ona, katak ita foin finaliza ita-nia problema boot ida mak kona-ba COVID, agora COVID foin remata, agora taxa ne'ebé aplika husi portuáriu ne'ebé jere diretamente husi kompañia Bolloré, oras ne'e todan tebetebes. Ida-ne'e maka editoriál nia isin maka ohin ami esplika. Ita hein katak ho problema ida-ne'e, ita-nia Estadu bele buka dalan lalais atu nune'e kore povu husi problemas ekonomia ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita enfrenta iha nasaun ida-ne'e. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka konteúdu ne'ebé importante loos ba iha publikasaun konteúdu editoriál edisaun ohin loron nian. Ho nune'e ita kontinua fila fali ba informasaun sira seluk, hanesan baibain publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. No informasaun ne'ebé maka importante loos hodi sai hanesan iha, hodi tau iha pájina dahuluk nian iha informasaun lima. No informasaun lima, primeiru notísia maka governu konstrui estaleiru tanba haksolok. I segundu notísia maka tau atensaun ba setór privadu. Terseiru notísia maka demite jestaun lakohi hadi'a nasaun. No kuatru notísia mak Parlamentu Nasionál simu dokumentus iha rai Aimeti laran. No mós kintu maka governu altera lei subsídiu osan dolar 200. Di'ak, ho nune'e, señór, tanba sá maka ba iha publikasaun jornál STL edisaun ohin loron nian, ita-nia redasaun deside informasaun ka notísia ho títulu Governu Konstrui Estaleiru Tanba Haksolok? Di'ak, obrigadu ba perguntas ne'ebé furak, daudaun iha jornál STL edisaun ohin. Headline ne'ebé maka STL foti iha loron ohin, kona-ba governu konstrui estaleiru tanba ró haksolok. Ita hotu hatene katak iha tinan haat ka lima liubá, governu inisia hodi sosa ró haksolok atu nune'e bele halo movimentu transporte marítima, nune'e mós fasilita ita-nia turista iha rai-laran, halo movimentu husi Dili ba Oekusi, Dili ba Ataúro, no mós iha Kosta Súl. Maibé husi inisiativa di'ak ne'ebé maka ita-nia Estadu ida-ne'e kria, lori problema boot ida ba ita tanba ró ne'e ne'e, ró haksolok ne'ebé iha tinan hirak liubá, ukun-na'in sira bolu ita-nia Bispu Dom Carlos Filipe Ximenes Belo ho madre sira iha ne'ebá, bá ona sira halo serimónia hatún ró ne'e husi rai-maran ba tasi, iha momentu ne'ebá sira hatún ona atu nune'e bele halo operasaun. Maibé infelizmente husi inaugurasaun iha momentu ne'ebá ne'e ne'e atu agora sai preokupasaun boot ba povu iha nasaun Timor-Leste tanba ró ne'e ne'e atu agora nia padadeiru seidauk mai iha Timor-Leste. Iha notísia ida-ne'e ha'u sei ke ita hetan esplikasaun husi adjuntu prezidente autoridade rejiaun Oekusi nian, Señora Leonia da Costa, dehan ró ne'e tuir prezidente autoridade sira bá haree ona iha Portugal ne'ebá ne'e, ró iha, maibé daudaun ne'e ne'e, antes atu hadi'a ró ne'e ne'e, tenke konstrui uluk lai estaleiru, estaleiru ne'ebé maka oras daudaun iha Portugal ne'e, osan ne'e ne'e mai husi governu Timor-Leste, governu maka finansia hodi hadi'a portu ka estaleiru ne'ebá atu nune'e bele finaliza ró haksolok ne'ebé durante ne'e povu barak iha nasaun ida-ne'e ne'e hein hela. Tanba ne'e maka husi esplikasaun ne'e, ita-nia autoridade lokál iha Oekusi, liuliu xefe suku sira, povu tomak ka kestiona ne'e, tanba sira maka sei utiliza ró ne'e hodi halo movimentu, tanba ne'e maka esplikasaun ne'ebé klaru tebes husi adjuntu prezidente nian ho wainhira horisehik mai halo audiénsia ho membru Parlamentu Nasionál iha Uma Fukun Povu nian, sira esklarese ba públiku katak ró ne'e ne'e iha hela maibé ne'e konstrusaun ne'e maka seidauk finaliza. Tanba ne'e antes atu sira hadi'a ró ne'e ne'e hodi finaliza, tenke hadi'a uluk lai estaleiru ne'ebé maka oras ne'e abandona hela ne'ebá, i governu mak investe osan hodi nune'e bele konstrui halo remata, i daudaun ne'e konstrusaun ne'e ne'e atinje ona 99% tuir esplikasaun adjuntu prezidente horisehik nian, i oras daudaun ró ne'e ne'e iha ne'ebá, i fiar katak iha tempu badak ró ne'e ne'e bele finaliza, atu nune'e bele lori mai iha povu tanba ita hotu hatene katak osan ne'e osan povu nian, kada tinan sempre aumenta de'it osan hodi nune'e bele finaliza konstrusaun ró ne'e ne'e, maibé na realidade seidauk, ita fiar nafatin ba ita-nia estadu ne'e ne'e atu nune'e bele finaliza ró ne'e, maski povu kestiona, maibé ita nafatin fiar ba ita-nia estadu ne'e atu nune'e bele lori ró haksolok mai haksolok ita-nia povu iha nasaun ida-ne'e. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka informasaun husi pájina dahuluk nian. Ho nune'e maluk sira atu hatene kle'an liu kona-ba informasaun ne'ebé maka STL publika, bele asesu iha jornál STL edisaun loron ohin nian. Ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina daruak, pájina polítika no lei nian. Di'ak, iha ne'e mai iha informasaun haat mak importante loos. No primeiru notísia maka governu bandu atividade ilegál. No segundu notísia maka Roy Trivedy kontente simu medalla. No terseiru notísia maka Austrália apoiu ró ba F-FDTL. No kuatru notísia maka aprezenta reajustamentu PED ba Prezidente Repúblika. Di'ak, ho nune'e tanba sá maka ita-nia redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina polítika no lei nian maka governu bandu atividade ilegál? Sin, kestaun ne'e tanba atu lori reseitas ba estadu. Se sasán ne'ebé maka tama liuhusi dalan ilegál, iha pontu rua maka ita tenke deskonfia iha ne'ebá. Primeiru, la hatama be reseitas ba estadu. Segundu, ema ne'ebé hatama sasán iha liuhusi dalan ilegál, ida-ne'e fó prejudika ai-moruk aat bele tama, bele estraga mós juventude foin-sa'e sira-nia kakutak ho nune'e bele jere nasaun ida-ne'e ba oin. Tanba ne'e maka liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru i Kooperasaun, Adaljiza Magno dehan oras daudaun horisehik sira husi Konsellu Ministru aprova ona rezolusaun governu nian kona-ba atu labele iha tan atividades ilegál, tanba daudaun hanesan iha nasaun Timor-Leste ne'e hale'u husi nasaun viziñu Indonézia. Tanba ne'e iha tasi, iha rai-maran, atividades ilegál ne'e buras tebetebes iha nasaun ida-ne'e. Ho ida-ne'e maka ami konsidera katak notísia ne'e importante atu tau hanesan headline atu nune'e fó hanoin ba ema hotu-hotu katak perigozu tebes kuandu sasán ita hatama liuhusi dalan ilegál. Ida-ne'e bele, primeiru, la iha taxa ba estadu atu nune'e bele governu bele jere ita-nia dezenvolvimentu iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Segundu, tanba de'it husi atividades ilegál ne'e ne'e bele mós lori ai-moruk aat no bele fó prejuízu ba estadu, la iha rendimentu. Di'ak, maluk sira, ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk, pájina Sidade no Krime. Iha pájina datolu no, iha no Sidade no Krime ne'e, iha informasaun rua mak importante. Ho nune'e, primeiru notísia maka peneiradór rai-henek simu ekipamentus. No segundu notísia maka la fó laen partisipa festa, feen simu tuku. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline, maka ho nia títulu, Peneiradór rai-henek simu ekipamentus. Oke, di'ak, ida-ne'e novidade di'ak ba peneira rai-henek sira iha kapitál Dili, liuliu iha mota Comoro maluk sira. Iha loron horisehik, governu nia parseiru sira mak hanesan sosiedade sivíl sira hahú ona distribui sasán peneira rai-henek nian atu fasilita ita-nia traballadór ne'ebé maka durante ne'e sira peneira rai-henek iha mota atu nune'e buka sira-nia moris. Ida-ne'e novidade di'ak tanba governu hakarak hakmaan sofrimentu povu tanba peneira rai-henek ne'e la'ós osan ne'e governu fó, maibé ida-ne'e inisiativa husi ita-nia komunidade sira atu nune'e buka osan ba sira-nia nesesidade, tanba ne'e maka iha loron horisehik, NGO sira iha Timor-Leste hahú distribui ona ekipamentus ba maluk sira ne'ebé maka peneira rai-henek, fiar katak ho materiál ka ekipamentus ne'ebé governu nia parseiru distribui ne'e bele fasilita ita-nia maluk sira ne'ebé maka durante ne'e peneira rai-henek atu nune'e fasilita di'ak liután sira-nia atividades hodi nune'e buka moris liuhusi atividade peneira. I daudaun ne'e sira hahú utiliza ona ekipamentus ne'ebé mak horiseik distribui ona. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat, pájina edukasaun no umaniora. Iha ne'e mak iha informasaun rua no primeiru notísia maka loloos ne'e profesores voluntáriu la iha ona. No segundu notísia maka família 56 hela iha arredór eskola. Di'ak, ho nune'e ba informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline maka ho nia títulu, loloos ne'e profesores voluntáriu la iha ona. Sin. Loos duni katak iha nasaun Timor-Leste liuliu parte edukasaun, durante ne'e voluntáriu ne'e ita bele sura rihun. Tanba saida, ema barak maka durante ne'e balu até servisu tinan 10, sira nafatin sai hanesan traballadór voluntáriu iha eskola sira-ne'e hodi nune'e transfere sira-nia siénsia no matenek ba ita-nia maluk estudante oan sira ne'ebé maka sai hanesan futuru nasaun ida-ne'e. Hanesan notísia ne'ebé mak lekar iha ne'e, profesór voluntáriu iha área munisípiu Manatuto hamutuk 150 resin, tuir loloos sira ne'ebé durante ne'e voluntáriu ne'e lalika iha ona. Tanba ne'e maka agora daudaun obedese sirkulár ida husi tinan 2016 até agora, fiar katak husi profesór voluntáriu sira ne'ebé maka oras ne'e saúde sira identifika ona, bele rezolve ona problema profesór voluntáriu sira hodi nune'e sai permanente, atu nune'e sira mós hanorin bele fó laran, sira-nia nesesidade ekonomia uma laran mós di'ak, atu nune'e foku ba sira-nia servisu hodi nune'e dezenvolve ita-nia alin estudante sira atu prepara sira ba futuru nasaun Timor-Leste nian. Loos, di'ak, ho nune'e kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina saúde. Di'ak, iha ne'e mak iha informasaun rua, no primeiru notísia maka konstrusaun HNGV presiza aselera lalais. No segundu notísia maka troka mákina bee manas iha HNGV. Di'ak, informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline maka konstrusaun Hospital Nasionál Guido Valadares presiza aselera lalais. Oke, ida-ne'e levanta husi deputadu bankada UDT, Francisco David, iha loron horisehik, wainhira sira hala'o audiénsia iha Uma Fukun Povu nian, kona-ba progresu dezenvolvimentu no ezekusaun orsamentu Estadu ne'ebé maka jere husi Ministériu Saúde nian, maluk sira. Iha ne'e, membru Parlamentu Nasionál iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál sira husu ba Ministériu Saúde atu nune'e bele aselera lalais konstrusaun Hospital Nasionál Guido Valadares, atu nune'e bele fasilita ita-nia maluk pasiente sira ne'ebé maka transfere husi hospital rejionál sira iha rai-laran, liuliu 13 munisípiu nian, atu nune'e bele fasilita di'ak liután ita-nia pasiente sira. Tanba pasiente barak, kuandu konstrusaun ne'e sei nafatin problema, ida-ne'e mós problema, ou ne'e bele sei prejudika ita-nia maluk sira ne'ebé maka hakarak hetan saúde, wainhira sira hetan referénsia, refere ka refere husi munisípiu mai iha ospitál fatin ne'ebé kloot, ida-ne'e dala ruma pasiente balu sei la hetan direitu ba tratamentu saúde. Tanba ne'e maka reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, sira husu ba Ministériu Saúde atu nune'e konstrusaun Ospitál Nasionál Guido Valadares sei bele karik aselera lalais, hodi nune'e bele tulun pasiente sira ne'ebé refere husi munisípiu mai iha kapitál Dili. Sin. Ha'u kontinua ba iha pájina dahitu, pájina desportu husi internasionál. Ha'u ita hakat kedas ba iha pájina daneen, pájina ekonomia. Iha ne'e mai informasaun haat mak importante. No primeiru notísia maka Autoridade RAEOA ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022 atinje 42%. I no mós segundu notísia maka governu husu osan boot, ezekusaun ki'ik. Terseiru notísia maka OJE 2023 prevee ba SEKOP millaun 4 resin. No kuatru notísia maka ezekusaun OJE ba MAE 95%. Di'ak, ho nune'e tanbasá maka redasaun deside informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina ekonomia maka Autoridade RAEOA ezekuta Orsamentu Jerál Estadu ba tinan 2022 nian atinje 42%. Sin, maluk sira, notísia importante ne'ebé maka ohin ha'u-nia kolega Efigénia da Costa mensiona ba ita-boot sira kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu ne'ebé aloka ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno ne'ebé mak oras daudaun nia ezekusaun ne'e atinje ona 42%. Kestaun ne'e levanta husi Sekretáriu Rejiaun Adjuntu Prezidente Autoridade Asuntu Reforma Institusionál, Señora Leonia da Costa Monteiro, wainhira iha loron horisehik halo audiénsia ho membru Parlamentu Nasionál husi Komisaun E, ne'ebé trata infraestrutura, nia dehan oras daudaun sira-nia ezekusaun ne'e kona-ba Orsamentu Jerál Estadu iha munisípiu Oekusi, hanesan rejiaun espesiál iha Oekusi, atinje ona 42% husi fulan Janeiru to'o fulan Setembru. Ida-ne'e maka rezultadu husi ezekusaun ne'e i programa prioridade ne'ebé maka sira gasta barak liu iha Oekusi maka kona-ba kapitál dezenvolvimentu, ne'ebé maka iha ne'ebá sira hahú loke tenderizasaun no projetu mós hahú la'o ona maka kona-ba estrada rurál husi kapitál Pante Makasar nian ba iha postu administrativu Oesilo, no mós postu administrativu Oekusi nian ne'e, iha Oesilo ne'e, nia liga ho fronteira ho Kabupaten Nusa Tenggara Timur, ka NTT, liuliu Kabupaten Kefamenanu, no estrada husi kapitál Oekusi liuliu husi ponte Noefefan ba Setrana, ida-ne'e liga diretamente husi Oekusi ba Kabupaten Kupang, NTT. Tanba ne'e maka konstrusaun ne'e hahú Oesilo nian tama ona faze aprovizionamentu no iha estrada husi Noefefan ba iha Setrana, oras daudaun projetu ne'e kompañia hahú hala'o ona. I aleinde ne'e mós sira mós, hanesan informasaun ne'ebé mensiona ne'e, mós sira relata ba membru Parlamentu Nasionál Komisaun E, ne'ebé trata infraestrutura, katak aleinde projetu estrada ida-ne'e, sira mós hala'o mós konstrusaun ba klínikas iha Oekusi, nune'e fasilita di'ak liután ita-nia pasajeirus ne'ebé maka hakarak hetan saúde di'ak liuhusi moras ne'ebé maka sira enfrenta, atu nune'e hetan tratamentu saúde ne'ebé di'ak. Iha asuntu seluk ne'ebé maka sira agora daudaun dezenvolve liuhusi orsamentu kapitál dezenvolvimentu maka kona-ba harii eskola iha área rurál, hodi nune'e hakbesik eskola ba povu, tuir moto ne'ebé maka oras ne'e ita-nia governu, liuhusi oitavu governu konstitusionál, sira-nia moto katak tenke lori eskola ba iha área rurál, hodi nune'e transfere siénsia no matenek no bele fasilita ita-nia povu hakbesik ba eskola, atu nune'e lori ita-nia nasaun Timor-Leste ba oin liuhusi área edukasaun. Loos, di'ak, ha'u hanoin kontinua kedas ba iha pájina dawalu, pájina bahasa. Ha'u hanoin ita hakat kedas ba iha pájina sia, pájina opiniaun nian. Tanba ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina 10, pájina jerál. Informasaun ida ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline, maka Tribunál Distritál Dili kontinua julga kazu MCI nian. Sin. Oke, di'ak, maluk sira, notísia ne'ebé maka ami publika iha pájina jerál, maka hanesan ohin ha'u-nia kolega Efigénia esplika ona ba ita-boot sira. Ami konsidera katak notísia ida-ne'e importante tau iha pájina jerál, tanba kazu ne'ebé maka akontese iha tinan hirak liubá, oras daudaun tama ona iha Tribunál Distritu Dili, kazu ne'e ne'e sira konsege rejistu ona iha ne'ebá, i fiar katak ita-boot sira bele buka notísia ne'e nune'e ita-boot sira bele lee iha jornál STL, tanba jornál STL ne'e ne'e sirkula barak iha kapitál da Dili, ita-boot sira bele buka hodi hatene kona prosesu julgamentu ba kazu Ministériu Komérsiu, Indústria i Ambientál ne'ebé maka iha tinan hirak liubá jere husi ministériu ida-ne'e. Tanba ne'e iha lakunas balu ne'ebé maka deskonfia dehan prejuízu ba ita-nia Estadu, tanba ne'e maka kazu ne'e tama ona iha ne'ebá, i espera katak liuhusi notísia ne'ebé maka ohin públiku no públiku asesu iha jornál ida-ne'e, no esforsu husi Tribunál Distritu Dili, fiar katak bele rezolve hodi nune'e buat hotu-hotu la'o ho di'ak tanba ida-ne'e osan Estadu nian, osan povu nian, tenke jere didi'ak husi ukun-na'in sira atu nune'e lori ita-nia nasaun ne'e ba oin. Loos, di'ak, ha'u hanoin kontinua kedas ba iha pájina 11, pájina kontinuasaun. Iha informasaun tolu maka importante mós, ho nia títulu Osan sai liur kompeténsia Parlamentu Nasionál, no segundu notísia maka Ministériu tolu audiénsia ho Komisaun C. No terseiru notísia maka menu merenda eskolár la'o tuir oráriu semanál. Tanba ne'e ita hakat kedas ba iha pájina 12, pájina figura nian. Ho nune'e iha edisaun ohin loron nian STL publika figura husi Juliana de Oliveira Marçal. Sin. Oke, maluk sira, pájina 12, ita lori figura di'ak ida husi Juliana da Oliveira Marçal, nia moto katak muda mentalidade violénsia ba fali pás. Ui, ida-ne'e novidade kapás. Ita hanesan harii uma-kain, moris iha sosiedade maka ita moris iha era violénsia ida-ne'e ita hanoin katak ida-ne'e ladún di'ak ba sosiedade. Tanba ne'e maka alin Juliana da Oliveira Marçal, ho nia moto katak muda mentalidade violénsia ba fali pás. Ida-ne'e buat ida ke la fasil, maibé nia konsege haklaken nia esperiénsia ba iha nia família, iha sosiedade, katak liuhusi nia esforsu an hodi muda mentalidade violénsia ba fali pás ne'e ne'e, hanoin priviléjiu ba alin ne'e tanba nia hakarak ema hotu-hotu moris iha pás no dame nia laran, atu nune'e ita bele hakmatek iha ita-nia moris, no ita bele goza ita-nia moris iha era independénsia ida-ne'e. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun Jornál STL edisaun ohin nian, señór editór. Di'ak. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa editoriál edisaun loron ohin nian. Tanba ne'e ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efigénia da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.